Pnawn da pawb, a croeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar hanes TGAU ac yn cael ei gyflwyno gan Nia Davies o Ysgol Glan Taf. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw a'ch gyfeiriad, plis llenwch y dolen yn y cwestiwn ac ateb. Byddwn ni'n wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi. Bydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio, bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr a ffwrdd â chi. Diolch yn fawr. Felly, un prydain byddwn ni'n canolbwyntio ar hyn yma. Dyma y clawr o'r arholiad byddwch chi'n cael yn mis Mehefin. Oedd yn canolbwyntio dirwasgiad rhyfel ac adferiad rhwng 1930 ac 1951. Nawr mae 5 cwestiwn, 53 munud byddwn ni'n rhoi, so 53 munud y marc, gan bod yn 53 marc gyda chi. Mae gyda chi ychydig amser o hwnna, 7 munud i chwarae gwmpas gyda, bys ni'n gadael hwnna tuag at y cwestiwn 5 yna. Os chi'n meddwl am munud y marc am popeth ar hyd at cwestiwn 5, mae gyda chi bach o gain time fyna wedyn i chwarae gyda am y cwestiwn dehongliad. Felly, am i syth mewn i'r fath o gwestiynau sydd gyda chi fan hyn te. Y cwestiwn cyntaf sydd gyda chi, mae 2 ffynhonnell i chi weithio gyda. Felly, mae'r cwestiwn yna'n sôn am fywyd yn sydd dirwasgiad sydd gyda ni fan hyn yma. Ffynhonnell a ffynhonnell B, mae'r 2 ohonyn nhw yn edrych ar grwseid o Jarrow. Felly, beth i ni'n dysgu o hyn, beth gafon nhw'n dysgu o ffynhonnell A a B am grwseid Jarrow. Ffynhonnell A gyda chi, mae yna ddirwasgiad diwydiannol na weld ein debyg erioed o'r blaen Jarrow. Mae'r iard longau a'r gwaith dir wedi cau. Roedd 8,000 o bobl arfer gweithio yn Jarrow, llawer ohonyn nhw'n weithwyr medrus, ond dim ond 100 o ddynion sydd yn gweithio yna, hynny dros dro yn unig. Byddwn ni eisiau mwy o swyddi Jarrow. Felly deiseb i hwn a chafodd ei gyflwyno i'r llywodraeth gan grwseidwyr Jarrow. Ffynhonnell B wedyn, mae gyda chi lun o'r crwsad ei hunan, gorymdaeth Jarrow i Lundain yn 1936 yw hwn, gyda'r gweithwyr oedd yn ddi-waith. Mae'r strwythur y cwestiwn, amlwg bydd y strwythur yn aros yr un peth gyda'r ffynhonnellau newid, dibynnu ar beth sydd gyda chi. Ond os fyddwch chi'n dilyn y strwythur nhw, mi fyddwch chi yn llwyddiannus. Felly chi'n trin y 2 ffynhonnell yn gyfartal, hynny yw 2 i 3 frawddeg am ffynhonnell A a wedyn 2 i 3 brawddeg am ffynhonnell B. Tynnu gwybodaeth o'r ffynhonnellau yn unig, chi ddim yn cael unrhyw fath o farciau am gwybodaeth eich hun. Felly 2 i 3 dran o wybodaeth allan o bob ffynhonnell bydd yn hen ddigon i chi fyna. Peidiwch â disgrifio'r ffynhonnellau unig, mae angen i chi i ennill marciau llawn, mae rhaid i chi cynnwys awgrym fel petai, neu synwyr neu teimlad o'r ffynhonnell. Enghraifft, falle bod pobl ddim yn cytuno gyda yr hyn sy'n digwydd yn Jarrow, neu falle sut oedd y gweithwyr yn deimlo fan hyn, Gychwyn brawddegau yn bwysig yn y ffynhonnell A, ni'n dysgu neu dysgwn o ffynhonnell A, gwelwn yn ffynhonnell B, yn ychwanegol mae ffynhonnell B. Felly eich bod chi ddim jyst yn sgrifio, ond bod chi'n rhoi rhyw fath o ymdeimlad o sut bysa'r pobl yma'n teimlo hefyd. Dyma'r marciau am gwestiwn rhif 1 yn So band 1, ateb cyffredin, heb dadansoddi'r cynnwys neu aralleirio neu disgrifio'r cynnwys yn unig. So chi jyst yn gweud beth chi'n gweld yn y bôn fyna. Band 2 wedyn, efo 4 dadansoddi a defnyddio'r cynnwys y 2 ffynhonnell wrth ateb y cwestiwn yn llawn fyna. Os nag ych chi'n ateb neu y 3 neu 2 ffynhonnell yn gyfartal, 3 o'r marc uchaf ych chi'n gallu cael fyna wedyn. So gwedwch bod chi yn ymdrin y cwestiwn ffynhonnell A, yn y cwestiwn yn fwy na ffynhonnell B. Chi dal yn cyrraedd y band 2 yna, ond dim marciau llawn. Cwestiwn 2 wedyn te. Mae'r cwestiwn yn sôn am fywyd amser rhyfel fan un sydd gyda chi o'ch blaen chi fan hyn. Chi'n astudio'r ffynhonnellau, mae lot fwy o ffynhonnellau gyda chi i weithio gyda'r uned 1 fan hyn. Felly'r un, allan o'r 3 ni wedi edrych arno hyd yn hyn, y
Tros y chosb yw'r un falle'n fwyaf blaenorol ran gwybodaeth i chi gyflwyno. Mae America wedyn y papur yna, mae mwy o ffranelli ymdrina, ond papur Prydain, 1 yw'r un sy'n rili yn profi eich gallu chi weithio gyda ffynonellau. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn i cwestiwn i ba raddau. Felly, chi'n gwybod os mae i ba raddau, mae'n rhaid i chi pwyso mesur i ryw raddau yn y cwestiwn. I ba raddau mae'r ffynonell hon yn rhoi esboniad cywir o effaith y blitz ar bobl Prydain. 6 marc. Cam 1, cyfeirio at y ffynonell, so cynnwys beth mae'n trafod. Cam 2, cyfeirio at yr awduraeth, so pwy, pryd, beth. Paidwch yn cofio fan hyn, beth sydd gyda chi oddi tano'r ffynonell. Mae gyda wybodaeth sy'n ddefnyddiol iawn i chi yn eich atebion chi oddi tan y ffynonell o ran y cynnwys. Okay? So, paidwch yn cofio'r awduraeth sydd gyda chi ddim yma. Mae'n wastad rhyw fath o farciau allwch chi gael o'r papur ei hun. Cam 3 wedyn ystyried yr ochr arall, so pwyso mesur, ystyried cryfderau a thyfyngiadau'r ffynonell. Mae gyda chi gyfeirio'n glir wedyn at y cyd-destun yr ysgrifennwyd hi ynddo, beth oedd yn digwydd ar y pryd sy'n cefnogi'r hyn sy'n cael ei ddweud, neu felly'n gwrthweud yr hyn sy'n cael ei ddweud yn y ffynonell ei hun. A wedyn 4, casgliad clir sydd wedi gyfynhau am gywirdeb y ffynonell. Mae rhaid i chi ddod i gasgliad, felly pa mor gywir ydy'r ffynonell yma i chi ddysgu am pa bynnag pwnc sydd gyda chi'ch blaenau chi. Chi'n gallu gweld fan hyn eto A1, 2 farc fan hyn. Ydych chi'n dangos dealltwriaeth glir o nod y cwestiwn. A3 wedyn, wel hwn yw'ch barn chi, eich sgil chi o ddadansoddi yw A3 gyda chi. Os ydych edrych ar ban 3, yn dadansoddi gwerthuso cywirdeb ffynonell o fewn y cyd-destun hanesyddol. Hynny yw, yr awdur, y math o ffynonell i chi'n ymdrin fan hyn, beth yw'r dyddiad a phwrpas, gan sôn am y cryfderau'r gwendidau'n amlwg. A wedyn mae'r bod eich barn chi wedi i chefnogi'n dda. Felly, os ni'n edrych ar enghraifft fan hyn, cwestiwn bach wahanol i'r un fi newydd rhoi i chi fan hyn. Mae gyda chi ba raddau mae'r ffynonell yn esbonio'n gywir effaith dirwasgiad ar bobl yng Nghymru a Lloegr. Felly 6 marc fan hyn. Mae gen i gwbl o enghreifftiau sydd gyda atebion hefyd, os dwi'n cofio'n iawn. Oes, os fi wirio. Ewn ni edrych ar y ffynonell yn gyntaf te, newn ni edrych ar 2 enghraifft os dwi'n cofio'n iawn sydd gyda fi, a newn ni roi marc iddyn nhw wedyn. Felly, dyw popeth ddim yn drist. Ni'n cael amser o 2 o hyd. Mae pawb yn yr un sefyllfa. Mae llawer o bobl yr un stryd ni wedi mynd ar eu wyliau i warsylla neu i ynys y bari. Mae gan fy ngŵr swydd yn y dociau ac mae'n talu cyflog da. Mae digon o fwyd yn y siopau o hyd, cyn belled y bod arian gennych chi i'w brynu. Mrs Catherine Reasons, mam ifanc yng Nghaerdydd, yn cael eich weld ar gyfer rhaglen radio am y dirwasgiad yn 1938. Nawr, gan gofio y 4 cam rhaid i fi ddilyn hefyd, cyfeirio y ffynonell yn gyntaf roi y cynnwys, beth mae'n trafod. Cam 2, cyfeirio yr awdures, felly byddwn ni'n cyfeirio at Catherine Reason yr achos yma. Pwy ydy, bod hi'n mam ifanc yng Nghaerdydd, pryd 1938, felly mae fe o fewn yr amser ni'n edrych arno, a beth a cyweliad ydy e. Ystyr yr ochr arall, ystyried yr ochr arall yw cam 3, pwyso mesur, cryfderau a gwendidau neu'r thyfyngiadau sydd gyda chi o fewn y ffynonell, a wedyn cam 4, y casgliad wedyn yn glir, ydy hwn yn ddefnyddiol, neu i baradd beth yw'r esboniad yma. Yw i'n rhoi esboniad clir o'r dirwasgiad ar bobl yng Nghymru a Lloegr. So ni edrych ar ymgeisydd A fan hyn te. Mae ffynonell C yn dweud wrtho'r na wnaeth pawb dioddef yn ystod yr wasgiad yng Nghaerdydd. Digon o fwyd yn siopau ac y pobl dal i allu mynd ar wyliau. Felly, mae'r ymgeisydd yma wedi rhoi cyd-destun neu wedi ymadrodd, dim y cyd-destun, ymadrodd y cynnwys i ni fan hyn. Mae Mrs Reason, so mae wedi cyfeirio at yr awdur, yn fam ifanc yng Nghaerdydd yn ystod yr wasgiad. Felly, mae'n ffynonell yn weddol gywir oherwydd ar y pryd doedd gan ei gŵr swydd, a oedd yn talu cyflog da, felly nid oedd hi'n dioddef unrhyw galedu. Nawr, fan hyn, byswn ni'n dweud bod yr ymgeisydd ei hun yn eitha gyfyngedig o ran y ddadansoddiad o'r ffynonell.
Mae yna gasglu eitha syml yn dweud roedd gan ei gŵr swydd oedd yn talu'n dda cyflog da, felly nid oedd hi'n dioddef unrhyw galedu. A mae'r lefel sylfaenol iawn o wybodaeth byswn i'n gweud yma i gefnogi'r casgliad. A byswn i'n rhoi'r band 1 falle am A1 fyna, okay? A wedyn byswn i'n meddwl band 2 am A3. Ond 3 allan o 6 byswn i'n rhoi fan hyn. Nawr, A1, mae'n dangos peth dealltwriaeth o nodweddion allweddol y cwestiwn. Mae yna ymdrin ar awduraeth ychydig yma. Mae wedi rhoi cynnwys i ni. Mae yna chydig o ddadansoddi sy'n yr A3 yma i werthuso'r ffynhonnell. Mae yn dod i rywfaint o gasgliad, felly mae rhaid i fi roi cydnabyddiaeth i hynny. Felly ar y sail hynny, 3 allan o 6 am yr ymateb yna. Nawr gyda ymgeisydd B fan hyn, allwch chi weld yn syth, mae'n i ysgrifennu llawer yn fwy. Dim bod hwnna reidydd yn meddwl bod yn ateb yn wych, ond ni'n disgwyl ychydig mwy o fanylder bys ni'n dweud fan hyn. Mae Fodca yn dweud wrthym nad oedd bywyd yn anodd i bawb yn ystod y dirwasgiad. Roedd Mrs Reason yn byw yng Nghaerdydd ar y pryd ac yn teimlo bod digon o fwyd ar gael a bod pobl yn dal i allu mynd ar wyliau. Roedd gan ei gŵr swydd oedd yn talu cyflog da, felly'n rhoi theulu'n dioddef unrhyw galedu. Mae beth sydd gyda chi fyna yw ymadrodd y cynnwys yn ddafanol. Gan fod Mrs Rees wedi byw drwy'r dirwasgiad, mae chyfrif y profiad honno yn weddol gywir. Mae'n wahanol iawn ymgeisydd A fyna, mae'n mynd mewn i fanylder ar yr awduraeth yma. Mae'n rhoi profiad uniongyrchol Mrs Reason, felly mae'n trafod yr awduraeth, nid jyst yn union gweud taw Mrs Reason, mae'n fam sy'n byw yn Caerdydd yn y cyfnod. Ni'n gweld ychydig mwy o drafodaeth yma. Ganddi profiad personol honno, sawl un wedi cael profiad tebyg. Roedd digon o gyfleoedd gwaith newydd gyda chwmni ceir Morris yn Rhydychen a roedd llawer o bobl yng Nghymru a Lloegr yn gallu symud yno i gael gwaith. Felly mae'n edrych nawr ar y pictiwr llawn wrth gymharu gyda bywyd eraill. Nid yng Nghymru chwaith, mae'n edrych ar Lloegr. Fodd bynnag, felly, beth ni'n gweld fan hyn, ochr all, falle, gwendidau, beth sydd falle ar goll gyda ni fan hyn. Fodd bynnag, nid yw cyfrif Mrs Reason yn gywir iawn oherwydd nid yw'n ystyried y caledu a ddioddefyd gan y rheini oedd yn byw mewn ardaloedd eraill yng Nghymru a Lloegr. Dim ond ei phrofiad hi ei hun mewn ardal arbennig yng Nghaerdydd y mae hi'n sôn amdano, wrth i rannu helaeth o'r wlad dioddef caledu aruthrol. Nid yw'n ystyried profiad pobl oedd yn byw mewn ardal fel y Rhondda a Jarrow, lle oedd diweithdra a raddfa uchel yn gwneud bywyd yn hynod o anodd ac yn arwain at yr ymdeithau newid a thlodi. Nawr, mae'r ymgeisydd yma yn defnyddio gwybodaeth benodol, fel saith yn ymateb i band 2 bys ni'n gweud, yn A1 ac band 2 uchel iawn fan hefyd. Mae casgliad clir yma wedi gyfiawnhau am gywirydeb y ffynhonnell. Mae'r ymateb hefyd yn ystyried cryfderau a chyfyngiadau'r ffynhonnellau. Chi'n gweld ail baragraff yna. Mae'n barnu mae yna bwyso mesur yna. Mae'n gyfeirio'n glir at y cyd-destun, mae'n rhoi enghreifftiau eraill i chi, mae'n rhoi Rhondda a Jarrow. Felly, ni'n edrych ar amser mae'n cael y priodolef yn dda iawn fan hyn. Felly, bys ni'n gwneud band 3, am A3 fyna. Felly, byddwn ni'n rhoi marciau llawn i'r person yma gan bod yna ddadansoddiad ac yn gwerthuso cywirder ffynhonnell yng nghyd-destun, y digwyddiadau hanesyddol. A mae yna sylw llawn i gryfderau gwendidau ffynhonnell, a mae nhw'n dod i gasgliad sydd wedi cael ei gyfiawnhau hefyd yn dda. Iawn, cwestiwn 3 wedyn te. Mae'r cwestiwn yma yn mynd i ofyn i chi pam roedd rhywbeth. Felly, yr un yn yr ystod yma yn edrych ar dechreuad y rhyfel. Felly, pam roedd ymosodiad yr Almaen a'r Czechoslovacia mis Mawrth 1939 yn arddocaol i Brydain. Mae hwn yn 12 marc. Felly mae yna chydig o naid nawr, dybl o farciau yn cwestiwn 3 gyda chi. Os mae'r cwestiwn gofyn i chi pam roedd rhywbeth yn arddocaol, yn amlwg na rhywbeth i digwydd yng Nghynt mwyn cael yr effaith na'r ddigwyddiad. Felly cynllun ateb i hwn, mae rhaid i chi edrych ar achos a chymuniad. Cam 1, brawddeg yn cyflwyno'r pwnc
a chyfeirio at y ffaith ei fod yn ardderchawr. Felly, yn yr achos yma, bydde rhaid i fi roi ymysodiad Almaen a Czechoslovacia pam bydde hwnna'n ardderchawr yn mis Mawrth 1939. Beth oedd ddigwyddiad, beth sydd wedi digwydd yn sgil o hwn. Pam 2 gallwn gryno iawn ddisgrifio digwyddiad, does ddim angen i chi fynd i tudalennau ysgrifennu am hwn, okay? Chi ond rhyw brawddeg neu 2 yn unig am hwn i ddisgrifio digwyddiad ei hunan. Be sy'n bwysig yw bod chi'n rhoi dadleuon am pam mae hwn yn ddigwyddiad ardderchawr. Felly, y dadl gyntaf, brawddeg yn nodi sut ei fod yn ddigwyddiad ardderchawr. Yn dilyn hynny, mae angen rhesymau pam mae'r pwynt reswm, neu hynny'n ardderchawr, hynny yw, trafod beth yw'r ddigwyddodd nesaf. Mae rhaid chi dangos cefnogaeth o data neu ffeithiau i ddangos ei fod yn ardderchawr. Cam 4, fel y dadl nesaf yn dilyn yr un drefn. Cam 5, dadl nesaf. Cam 6, wedyn y dadl olaf. A cam 7, casgliad a barn. Atgoffwch eich hunan eto o sut mae digwyddiad yn ardderchawr. Felly, cam 3 i 6, chi'n rhoi dadleuon a pam bod y digwyddiad yma'n bwysig. Fi'n gweld fan hyn, mae yna marciau uchel o ran band 4 fan hyn. Okay? Band 4 fan hyn, gwybodaeth dillyr gynhwysfawr. Band 4 wedyn, esbonio resymau dros y fath o dan sylw yn llawn barn a sail gadarn gan ddefnyddio'r gwybodaeth hanesyddol fanwl, bod na ffeithiau data i gefnogi'r hyn i chi'n dweud pam i fod yn ardderchawr. Nawr, fi ddim yn gweithio chi i roi bocsys fan hyn ar yr arholiad chi, ond mae hwn yn syniad falle sut i chi i gynllunio'ch ateb chi. Fel fi gweud, wrth gwrs, nid wyf yn am i chi sgwennu mewn bocsys, ond allwch chi falle dotio bethau fel hyn ar top y cwestiwn jyst i chi gael y holl wybodaeth chi lawr a meddwl sut i strwythuro fe. Gan gofio bod yna 7 munud, dyw e ddim yn munud y marc am bob, mae gyda chi ychydig o amser i chwarae gwmpas gyda. Gan bod yn bapur o awr, 53 marc, mae gyda chi, os chi moyn falle penni mwy amser i hwn, yn lle cwestiwn 5, bydd yna un i'ch gwendid chi bys yn un penni fan hyn, okay? Dadl 1 te fan hyn, esbonio wedyn, okay? Dadl 2 esboniwch, dadl 3 esbonio, dadl 4 esbonio. Mae 4 bocs mwyn cynrychioli eich esboniadau pam bod y reswm hynny yn ardderchawr. Hynny yw beth sydd wedi digwydd nesaf oherwydd rhywbeth. Mae angen i chi sylweddoli, mae hwn yw'r rhan sydd yn sgorio fwyaf hefyd o edrych ar y rai dadl 1 i 4. Hwn yw'ch corff eich ateb chi fel tai, okay? Does dim angen i chi i boeni gormod am y brawddegau sydd i gychwyn eich ateb chi. Rhain yw'r rai sy'n mynd i ennill marciau chi. Allwch chi weld wedyn y camau i helpu chi i fod yn llwyddiannus. Nawr, rhain yw'r rai y gen i canolbwyntio'n fwyaf arno hyn, o'i cwestiwn 4 a cwestiwn 5, okay? Nawr, cwestiwn 4 gyda chi fan hyn. Mae'r cwestiwn yma yn pennu yr fwyaf o wendid falle draws Gymru, bys ni'n dweud, ar y papurau arholiad. Gyda hwnna te, posteri propaganda, Winston Churchill, y radio'r sinema, ymgyrch Dig for Victory, yw'r 4 pwnc gyda chi fan hyn. Nawr, beth sy'n angen chi wneud yn y cwestiwn 4 yma yw esbonio cysylltiadau rhwng unrhyw 3 o'r canlynol. A chi'n nodi eich dewis chi wedyn oddi tano. Gyda'r cwestiwn yma, y gwendidau i fi wedi gweld yn y gorffennol yw bod pobl ddim yn canolbwyntio ar y 3, maen nhw'n canolbwyntio ar 4, a maen nhw ddim yn rhoi digon o cysylltiadau neu wneud yn falle yn eitha explicit am yr esboniadau yma, cysylltiadau rhwng y 3 pwnc, okay? Mae'n rhaid i chi canolbwyntio ar un y bydw. Mae un was yn arwain chi, bydd yr un sy'n cysylltu'r 3. Beth ni'n gweud bod na bod ysgrifennu'n gweld hwn yn anodd i wneud yr adegau. Falle bod yna panig o fewn arholiad, bod chi'n ddim yn gweld beth yn union yw'r cysylltiad yn syth. Ond dylse fe fod yn eitha amlwg bod yna cysylltiad eitha amlwg. So gyda'r cwestiwn yma, mae'r cwestiwn hwn yn sôn am gynnal ysbryd moral, okay? Felly, os bys ni fan hyn, gen i posteri propaganda, Winston Churchill, y radio ymgyrch Dig for Victory. Nawr yn bersonol,
Rwy'n meddwl bys ni'n mynd am proseri propaganda, Winston Churchill, a dwi'n meddwl bys ni'n mynd am ymgyrch Dig for Victory. Nawr, bys ni'n cychwyn falle gyda Winston Churchill, gan feddwl oedd e ar posteri propaganda, a beth oedd ei ymgyrch e, felly oedd e'n dda yn ysbrydoli pobl, areithio fe, hefyd beth falle oedd ei mottos e, unrhyw fath o ddyfynnu ohono fe, Wedyn beth bys ni'n neud fyna wedyn yw cysylltu y rhif 1, so Winston Churchill yw rhif 1 fi fan hyn, Rhif 2 wedyn, fi'n meddwl bys posteri propaganda, na bys ni'n cysylltu hwnna o ddweud, wel, oedd ei wyneb ar lawer o posteri propaganda, a fe hefyd yn ceisio hygyrch y ddefnydd yma posteri propaganda mwyn cael ei negeseuon allan i'r cyhoedd. Yn sgil hynny wedyn, chi'n mynd nôl am Winston Churchill i Dig for Victory. Beth ydy cysylltiad fyna hefyd? Wel, oedd e hefyd yn ceisio ymgyrchu am hyn. Os chi ddim yn hoffi'r ffaith bod fi'n dewis Winston Churchill, mae posteri propaganda yn un da i ni fel yr un cyntaf yn hefyd, i cysylltu Winston Churchill ac ymgyrch Dig for Victory. Felly, os ych chi'n meddwl, be bys ni'n treulio falle rhyw munud cyn dechrau'r cwestiwn yma, pa un yw'r un sy'n nodweddiadol i chi gychwyn arno, pa un sy'n falle yw'r glid fel petai, i'r dau arall, pa un ych chi'n meddwl sy'n gallu cysylltu'n uniongyrchol gyda yn llwyddiannus. Felly, os ni'n edrych ar y camau strwythur yma mae rhaid i chi gwneud cysylltiad rhwng 3. Rhaid gwneud yn siŵr bod y cysylltiadau yma yn glir wrth i chi ateb y cwestiwn. Nawr, hynny yw, bys ni ddefnyddio geirfa allweddol gyda cysylltiadau. Gallwn weld cysylltiad rhwng posteri propaganda a Winston Churchill. Yn ogystal â hyn, mae yna gysylltiad rhwng posteri propaganda ac ymgyrch Dig for Victory. Ach bod chi'n neud yn absolute foolproof, bod chi'n dweud o'r arholwr, bod chi'n meddwl, mae rhaid chi'n neud yn bod glir a phosibl, bod e ddim yn gyda unrhyw cliw sut i ymateb i'r gwestiwn yma, ond eich bod chi'n dangos hefyd yn eich atebion chi. Felly, cysylltiad rhwng 1 a 2 bys ni'n mynd, ac wedyn 1 a 3. Ac wedyn, os chi gallu, clymwch y 3 ohonyn nhw gyda'i gilydd, fel bod hwnna'n ar y diwedd yn rhoi rhyw fath o cysylltiad rhwng y 3 ohonyn nhw. Paidwch o phoeni gyma os chi'n gallu mynd 2 a 3, os chi'n mynd i ailadrodd ychydig fyna, bys fel nes i weid, bys ni'n cadw rhif 1 fel y glid, cysylltu fe i 2, cysylltu 1 i 3, wedyn caladwch y 3 ohonyn nhw gyda'i gilydd wedyn. Felly cofiwch, mae rhaid i chi gadw ffocws ar y cwestiwn o hyd. Mae'r cwestiwn fan hyn yw moral. Sut mae'r cysylltiadau yma rhwng beth bynnag yw'r cwestiwn, ond yr achos yma, y sôn am gynnal ysbryd. Sut yw'r 3 chi'n dewis wedi helpu gynnal ysbryd ym Mhrydain? Felly, cwestiwn 4 a 1, ban 2 fynd dangos dealltwriaeth fanwl am nôl y cwestiwn, y cysylltiadau. A 2, esboniad syml, heb ddangos cysylltiad rhwng y 3. Chi'n cyrraedd ban 2 os chi'n dechrau neu cysylltiadau rhwng y 3 ohonyn nhw. Ban 3, esbonio'r cysylltiadau rhwng y 3 gyda gwybodaeth hanesyddol gadarn. A wedyn, beth sy'n newid gyda ban 4, chi'n gweld yw gwybodaeth hanesyddol llawn fan hyn wedyn, Felly, os ni'n edrych ar y cwestiwn yma, mae'r cwestiwn yma'n rhoi cysylltiad, y cwestiwn hwn yn ymwneud ag ail adeiladu'r wlad ar ôl 1945. Cysylltwch rhwng, esboniwch y cysylltiadau rhwng unrhyw 3 o'r canlynion. Adroddau beverage, gwasanaeth iechyd gwladol, gwladoli'r diwydiannau allweddol a polisi cartref i bawb. Yn bersonol, bysen ni'n cychwyn gyda'r un mwyaf amlwg i fi'n meddwl fan hyn, sef adroddau beverage. Meddwl bysen ni yn sôn am iechyd gwladol fan hyn hefyd, a gwladoli'r wlad. Os ych chi moyn sôn am polisi cartref i bawb, hwnna'n dod mewn efo hefyd, ond yn bersonol fi'n meddwl bysen ni'n mynd am y 3 cyntaf yna. Felly, dawn ni edrych ar enghraifft fan hyn, yn gyntaf.
Fe wnaeth adroddiad beverage ni sylw at yr angen I wella bywydau bobl drwy diddymu problemau fel tlodi, bydreddu ac afiechyd ym Mhrydain. Honnodd y dylai'r Llywodraeth ofalu am y ddinasyddion Prydain, roedd adroddiad beverage am wella iechyd y genedl. Felly, mae hyn yn gysylltiedig â'r sefydliadau gwasanaeth iechyd gwladol. Dyna'r cysylltiad cyntaf chi'n gweld fan hyn. Sefydlu gwasanaeth yn 1948 fel paru triniaeth feddygol, rhad am ddim I bawb am y tro cyntaf erioed. Gwledoli oedd pan fu'r Llywodraeth Llafur gymryd rheolaeth dros rai diwydiannau penodol fel glo I wella'r amodau'r gyfer gweithwyr. Felly, roedd hyn hefyd yn gysylltiedig ag adroddiad beverage. Felly, mae yna cysylltiad eitha... mae yna cysylltiad, mae eitha syml trwyddo'r ateb I gyd. Mae'r ymgeis yn dangos gwybodaeth dda am y testun, a bys ni'n rhoi band 2 falle am A1 fan hyn. Fe yn ymateb i'r cysylltiadau ond eitha cyffredinol rhwng nodweddion a dechrau dangos cysylltiad falle rhwng rhai o'r nodweddion I band 2 fan hyn am A2 bys ni'n meddwl, okay? So dechrau dangos cysylltiadau, maen nhw eitha cyffredinol hefyd bys ni'n dweud, okay? Heb ymyleithu'r bethau fan hyn, does dim manylder yma, bys ni'n gweud hefyd bod nhw eitha, mae'r un ola, gwladoli, yn eitha fras I ystyried dim bod y ddau yn fanwl, ond ychydig mwy o fylder falle gyda'r dau yna. Felly, bys ni wedi pennu band 2, 2/2 am A1, a wedyn 4/10 am A2 wedyn. So 6/10 yn gyfan gwbl sy'n ni fan hyn. Nawr te, ymgeisydd B gyda ni fan hyn wedyn. Fe wnaeth adroddiad beverage, maen nhw'n nodi bod nhw'n sôn am adroddiad beverage, y gwasanaeth iechyd gwladol a polisi cartref I bawb. So, un yn wahanol I beth gyda ni ymgeisydd A. Fe wnaeth adroddiad beverage 1942 dynnu sylw at yr angen I wella bywydau pobl drwy ddyddymu tlodi ym Mhrydain. Fe ysgrifennodd William Beveridge, aelod seneddol Rhyddfrydol, ac roedd hefyd yn nodi problemau eraill fel anwybodaeth, bydreddu, diogi ac afiechyd. Honnodd y dylai Llywodraeth ofalu am ddinasyddion Prydain ac oedd yn cynnig system o nawdd cymdeithasol a fydd yn cael ei rhoi ar waith ar ddiwedd yr rhyfel. Mae'r adroddiad Beveridge yn gysylltiedig ar sefydlu gwasanaeth iechyd gwladol oherwydd yn tynnu sylw at yr angen I wella iechyd y genedl. Pan ddaeth y blaid lafur I rym yn 1945, roedd yn bwriadu cyflawni argymhellion adroddiad Beveridge. Sefydliodd yn ein befn y gweinidog iechyd y gwasanaeth iechyd gwladol yn 1948. Cafodd ei sefydlu ddarparu triniaeth feddygol, rhad ac am ddim I bawb yn tro cyntaf erioed. Cyngor adroddiad Beveridge oedd dyla'r gwladwriaeth ymosod ar y 5 cawr, oedd yn gyfrifol am broblemau bobl cyffredin. Un o'r rhain oedd afiechyd, felly fe sefydlu gwasanaeth iechyd gwladol ateb un o'r brif argymhellion adroddiad Beveridge, cysylltiad manwl ac eitha clir o'na hefyd, okay, I pwynt 1. Gweledigaeth Bevan oedd gwladau fyddai'n gofalu am y bobl o'r cryd i'r bedd. Dyna lle mae'r gwladwriaeth les yn amlwg cael ei greu fan hyn. Ar ddechrau darparu ar gyfer popeth o leti yn yr ysbyty meddyginiaeth I ofal deintyddol. Fodd bynnag, erbyn 1951, roedd yn rhaid cyflwyno ffïoedd oherwydd roedd y gwasanaeth yn costio gormod. Mae polisi cartref I bawb y blaid lafur hefyd yn gysylltiedig ag adroddiad Beveridge, oherwydd dyma oedd ffordd y Llywodraeth o fynd I afel yr broblem o fydreddu a grybrwyll yn adroddiad. Roedd Beveridge wedi nodi tai gwael neu slymiau fel un o'r gewri. Roedd yn credu I fod yn un o'r prif ffactorau wedi gyfrifol am dlodi ac anobaith ym Mhrydain. O dan yn neud yn Bevan, dilynodd y Llywodraeth polisi uchelgeisiol enw cartrefi I bawb. Roedd y Llywodraeth adeiladu cartref parod I ddelio'r problemau dros dro. Roedd Llywodraeth adeiladu tai cyngor newydd hefyd yn ogystal a threfi fel Stevenage. Felly, falle bod fi wedi bod ychydig yn hael yn y throi marciau llawn. Bod na, chi'n gweld 1 a 2, 1 a 3, gallen na wedi bod bach o cysylltiad i'r casgau fel 3 ohonyn nhw, ond mae fe'n glir trwy gydol yr ateb fan hyn bod na cysylltiadau. Mae o hyd yn mynd nôl i'r adroddiad Beveridge, felly hwnna yw'r glid
sy'n treiddio y tri ohonyn nhw at ei gilydd, okay? A mae'n gwneud yn eitha fanwl, okay? Dangosodd gwybodaeth fanwl a phenodol, sori, mae'n teipo fyna. Cysylltiadau cyffredinol, a wedyn mae yna esboniad manwl hefyd yn ei fyna, okay? So, mae yna yn dangos gwybod dealltwriaeth fanwl nodweddion allweddol y cwestiwn, yn esbonio cwestiynau perthnasol rhwng y nodweddion yn llawn, os ni'n gweud hefyd, okay? Felly, 12 marc am y cwestiwn gyda ni fyna wedyn. OK, cwestiwn 5 gyda ni wedyn. Y cwestiwn yma sy'n gyda'r fwyaf o farciau, 19 marc chi'n ennill fan hyn, OK? Nawr, os bysau gyda amser gyda chi, dyma i le i arbed eich amser chi i rili ymgysylltu gyda'r dehongliad yma. Dyw cwestiwn dehongliadau ddim falle y fwyaf rhwydd i'w wneud. Byddwn ni'n gweud allan o'r 3 phapur, hwn yw'r un sy'n fwyaf o gamp, byddwn ni'n dweud. Okay? Gan bod gyda chi ffynhonnell i ddelio gyda hefyd. Gyda 2 phapur arall, maen nhw'n treithio ble allwch chi adolygu treithawd hwnna cyn paratoi treithawd enghreifftiol a adolygu. Gyda hwn, chi ddim yn gwybod sy'n meddwl lan. O ran y testyn ei hun. Okay. Nawr, gyda hwn, darllenwch y dehongliad isod ac yna atebwch cwestiwn sy'n dilyn. I ba raddau, rydych chi'n cytuno y dehongliad hwn o resymau pam mae'r blaid lafur enillodd yr etholiad cyffredinol yn 1945. 1945, sori. 16 marc am hwnna, am eich cyd-destun hanesyddol chi, okay? Am eich hanes ei hunan. A mae 3 marc wedyn am sillafu atalnodi a gramadeg. Nawr, lliwiau gyda chi dyn, na i ddod nôl i reim yn eiliad, deith hwn yn fwy clir pan mewn i'n at enghraifft nawr. Felly, ni edrych ar y ddehongliad ei hunan. Erbyn diwedd yr ail rhyfel byd, roedd pobl Prydain yn galw am newid. Llafur roedd yr arwain newid hwnnw. Roedd ein manifesto, gadwch i ni wynebu'r dyfodol, yn amlellu gweledigaeth hyderus gyda ddewid i ddinistrio'r 5 cawr drigionus, fel angen, want, crefydd a ddiweithdra. Roedd y neges hon yn un wnaeth ddal dychymyg yr wlad a dyma wnaeth arwain Clement Attlee i mewn i rhif 10. Rhan erthgyl ar etholiad cyffredinol 1945 gafodd ei chyhoeddi ar wefan swyddogol y Blaid Lafur yn 2015. Okay. Felly, rhan erthgyl 1945 yw e, ond mae'n cael ei cyhoeddi ar ôl y cyfnod fel hyn. Okay. Allwch chi weld fan hyn yr A1 ac A2 gyda ni fan hyn, okay? So ban 4 dealltwriaeth lawn o nod y cwestiwn. Ban 4 trafod yn llawn sut a pham mae dehongliadau'n ymrywio, dangos dealltwriaeth o'r drafodaeth hanesyddol, dod i farn glir wedi chyfynhau ar gywirdeb y dehongliad, trafod perthnasod awduraeth y darn. Nawr, gyda'r camau yma, 6 cam, i'r cwestiwn yma, cwestiwn 5. Cam 1, beth yw barn yr hanesydd dehonglir am y pwnc? So, beth yw barn yn syml, chi sy'n dweithio fi beth sy'n cael ei ddweud. Beth sy'n cefnogi'r hanesydd o'i farn? Mae angen cyd-destun o blaid ei farn. So, beth yn digwydd ar y pryd sy'n gwneud hwn yn ddehongliad cryf? Mae e'n nodi'r hanes a cyd-destun yn erbyn ffynhonnell, okay, ddehongliad am sylw. Trafodwch yr awdur pam mae hyn yn rhannu'r farn yma. Cam 5, wedyn pwy yw ei darged neu gynulleidfa, pam yn ddylanwadol. Cam 6, mae angen gweld eich barn eich hif neu fynydd at y cwestiwn ac egluro. Beth sy'n bwysig yn yr cwestiwn yma, eich bod chi'n dangos bod chi'n pwyso mesur dehongliad, bod chi'n glir ar y ffaith bod na ddehongliadau eraill a bod na cyd-destun falle yn gwrthweud hyn. Bod chi ddim yn gwybod yn 100% bod beth mae'r ddehongliad yma yn ei ddweud yn gwbl gywir, a bod chi'n ymwybodol o'r hanes a beth yn digwydd yn y cyfnod ei hun sydd wedi selio hwn cael ei gyhoeddi. Felly, byddwn ni'n edrych yna fel y camau gweithredu fan hyn, okay? Os byddwch chi yn eich arholiad chi, rhywch 6 cam, a falle bod chi sy'n nodi gair. Okay? So, cam 1, dehongliad, cam 2, cyd-destun o blaid, cam 3, cyd-destun erbyn, cam 4, pam, 5, cynulleidfa, 6, barn. Bod chi'n gwybod beth sy'n angen, bod chi
ticyn nhw i ffwrdd wrth i chi fynd ati i ymateb wedyn y cwestiwn yn llwyddiannus yn gan gobeithio yn yr arholiad. Felly, nawn ni edrych ar y cwestiwn yma te. Dau enghraifft gyda fi i ddangos i chi, gan ddisgyblion i hun sydd wedi ysgrifennu rhain. Nawr, y lliwiau sydd ar ochr, fi wedi uwch-leio rhain o fewn yr ateb, felly allwch chi weld y strwythur, a falle beth sydd ar goll yn rhai ohonyn nhw hefyd, Nawn ni jyst cael gwared o hyn, fel bod ni'n gallu wneud hwn ychydig yn anwybio, neu fe. Ni ddim yn gweld hwnna'n syth gyda ni fan hyn, ni trafod yn gyntaf. Felly, allwch chi weld fan hyn, yr un cwestiwn yw e. Yn un nôl, i ba raddau ydych chi'n cytuno ar ddehongiad hwn o'r ysmau pam mae'r blaid lafur yn illodd yr etholiad cyffredinol yn 1945. Felly, ymgeisydd A gyda ni fan hyn, Yn gyntaf, dylsyn ni weld bod nhw wedi sôn am y dehongliad dan sylw. Felly, mae'r ddehongiad yn dweud mae'r rheswm cafodd llafur ei ethol 1945 oedd gan fod pobl Prydain eisiau gweld newid. Newid oedd llafur yn gallu darparu. Nawr, yn amlwg, mae'n dweud hwnna i ni bod blaid lafur yn addo rhyw fath o newid. Mae yna le ymlaethu ychydig fan hyn. Pa fath o newidiadau ni'n disgwyl gweld? Beth o'n nhw, beth o'r addewedion nhw'n gwneud, Roedd cyfnod rhyfel wedi bod yn anodd iawn ar Brydain ac roedd yn amlwg bod llafur yn deall hyn. Mae'r ddehongliad hefyd yn awgrymu roedd gan llafur ddarlun clir o dyfodol ac o'r tywyllwch y rhyfel roedd hwn yn berffaith ar gyfer y wlad. Roedd y ddewyd o gael gwadd y cawr yn ddigon i ennill cefnogaeth digon. Bach o aeddadod yma. Ond allai hi ymlaethu fan hyn, beth oedd y 5 cawr? Pam oedd angen gwynebu nhw? Beth oedd problemau ni? Beth oedd data sydd gen ni? Beth oedd cyd-destun? Gobeithio falle bod ni'n symud mlaen i ychydig byd-destun fan hyn. Yn 1942, cafodd yr adroddiad Beveridge i ryddhau, erbyn yr etholiad o'r llafur oedd wedi fabwysiadu. Fe wnaeth o gynnwys yr adroddiad yn ei manifesto, ac yn gyniad oedd hwn yn hybu ffydd yn y blaid. Rydym yn gweld hwn yn dehongiad a gafodd ei ryddhau ar ôl yr etholiad cyflwyno 1945. Felly mae yna cysylltiad i adroddiad Beveridge, fel fi dweud yn gynt nawr, all fe mynd yn ychydig yn fwy, beth am y 5 cawr oedd yn cael i drafod, beth oedd yn angen yna i wella, gan bod hwnna hefyd yn cael ei gyfeiriad at y ffynhonnell yn y ffynhonnell ei hun. Felly, maen nhw wedi iso'r gyfle fyna, maen nhw wedi angen gweithio ar beth sydd gyda chi hefyd. Symud ymlaen i y cyd-destun sy'n gwrthweud y ddehongliad wedyn. Hyn, rydym hefyd yn gwybod ar ôl y rhyfel roedd Prydain eisiau gwahaniaethu neu gwahaniaeth. Roedd Winston Churchill yn amlwg yn arwain yn dda yn sy'r rhyfel, roedd dadl na bysaf wedi bod yn dda yn ail adeiladu Prydain ac yn trwy'r holl difrod a gafodd ei wneud o gan y rhyfel. Oherwydd hyn, roedd pobl yn meddwl taw llafur byddai'r plaid orau i arwain. Gallwch ddadlau taw dyma pam nath llafur ennill yr etholiad. So mae'r cyd-destun yn hefyd yn gwrthweud yr hyn sy'n cael ei ddweud yn y ffynhonnell ei hun. Awduraeth wedyn, cafodd yr erthygl ei ryddhau ar ôl yr etholiad sy'n dangos doedd dim digon amser i newid effeithiau. Roedd yr erthygl ar yr etholiad cyfan, felly ni fydd y cwmni wedi ennill dim wrth ddweud celwydd am reswm pam y llafur etholiad. Yn ogystal â hyn, byddai'r rhaid i'r newyddiadau, mae hwnna'n fod i ddweud gyda'r person, wedi wneud llawer o ymchwil mewn i'r pwnc. Hyn, cafodd yr erthygl ei ail-ddefnyddio ar gyfer wefan swyddogol y blaid lafur, dim dyddiad yma eto, mae'n bosib ei bod nhw wedi newid ambell i air mwyn hybu eich cefnogaeth. Ydym yn cymryd mae'r gynulleidfa oedd yn cael ei dargedu oedd y bobl o Brydain. Hwna'n dda feig fyna, mae angen bach mwy o fanylder y cynulleidfa. Dwi'n credu bod dehongiad hwn yn dangos rhan fwyaf o'r prif resymau enillodd llafur yr etholiad yn 1945, a rhydd hyn dwi'n cytuno efo'r dehongiad. Heb rili ymlaethu ar y casgliad, gyda byr a jyst yn syth i'r pwynt fyna, ond does dim pwynt yn cael ei cefnogi i raddau. Felly am hwn, 11 bas 19, 3 allan o 4 am band 3 a 6 allan o 2, 12, am band a 2, so band 2 fyna wedyn, a 2 allan o 3 am
syllafu a gramadeg wnes i roi fyna hefyd. Ymgeisydd by wedyn, chi'n gallu gweld fan hyn, bod yn hirach, i ddechrau gyda. Os yna ni edrych trwyddo fe te, yn gyntaf. Nid yn ychydig yn sfiwedd y brawddau cyntaf. Yn y dehongliad dangosod fod pobl Prydain yn galw am newid yr o'r rhyfel a'r blaid lafur oedd y rhai wneud hyn. Dyweda fod gan y blaid manifesto oedd yn rhoi weledigaeth am y dyfodol. Gafodd ei weld gan y 5 cawr oedd yn problem i'r wlad. Fe manifestio ei neges cryf yn yr un wnaeth... Gydwch chi weld hwnna? Fi'n methu gweld achos hwnna. Yr un wnaeth sicrhau fydd yn cael ei ethol a fydd clem o datlu yn ddod yn brif weinidog. Mae'r ddehongliad hon yn sicr yn cefnogi'r blaid llafur ac yn rhoi'r argraff mae nhw yn unig oedd yn gyfrifol am ei fuddugoliaeth. Gan hefyd gyfleu teimladau cyhoedd am ei sefyllfa roedd yn ysu am newid, yn wedi diflasu polisïau gorffennol. Mae dehongliad yn gyfleu y blaid llafur fel pŵer yn barru wella'r wlad, gan aber problemau cyffredinol y cyfnod. Yn amlwg, mae'r syniadau yma a'r angen am newid yn dod o droddiad Beveridge, ond wnaeth amlynellu'r 5 cawr, os yna'n amdano megis, sergydod ac ymwybodaeth yn ogystal â sut i waredu. Mae hwn yn gyfleu sut wnaeth llafur penderfyniad doeth o mabwysiadu'r adroddiad yn ei manifesto ond wnaeth arwain i etholiad. Nawr, o ran y dehongliad yna, mae yna fanylder, mae yna gynnwys, felly y llawer yn well na ymgeisydd a fan hyn, Mae yna cysylltu'r clir i adroddiad Beveridge a beth nath o'n ei ddefnyddio yn ei manifesto. Yn hytrach, os chi'n edrych ar hwn, mae'n jyst yn dweud fan hyn, mae'n dehongliad hefyd o grymu roedd gan llafur ddarlun clir y dyfodol ac ar ôl tywyllwch yr rhyfel. Very vague fan hyn, Roedd y ddewid o gael gwar o 5 cawr yn ddigon i ennill cyfnogaeth digon. Dwi ddim yn dweud digon i fi fan hyn, Felly, mlaen i cyd-destun cefnogol wedyn, gwelem fod yn ffynhonnell yn gywir yn ei farn fod pobl Prydain yn ysu am newid ar ôl y rhyfel. Roedd hwn o ganlyniad pobl yn beio'r ceidwadwyr am broblemau'r 1930au ac yn ei gysylltu â ddiweithdra am ddifadedd gymdeithasol. Yn ogystal â hyn, arweinydd y ceidwadwyr oedd Churchill, yn oedd dal wedi cysylltu'n drwm a'r heddwch ac adeiladwyd. Wnaeth yr resymau yma arwain tuag at mwy o gefnogaeth at y blaid lafur na'r ceidwadwyr ac yn rhoi arwain o 10 i 20% ar lygon barn erbyn 1943. Oedd gan y blaid lafur weledigaeth uchelgeisiol, gan geisio i greu wlad oedd yn gofalu am y bobl o'r pryd i'r bedd. Roedd hwn wedi ysbrydoli gan y droddiad Beveridge wnaeth y blaid weithredu o'r esgyn y broblemau ar ôl creu ethol drwy newidiadau enfawr megis sefydlu glas iechyd. Yn ogystal â doli nifer diwydiannau, gwelwn drwy enw'r manifesto o gadewch i ni wynebu'r dyfodol. Gwelwn y neges roedd llafur ei ceisio gwythio o gynnydd yn lle aros yn sefydlog. Roedd hwnnw yn apelio i bobl Prydain wrth iddyn geisio adfer a gwella o'r rhyfel y prifysgad. Nad oedd manifesto'r blaid geidwadol yn cymryd un agwedd wrth i'w enw fod yn datganiad polisi Mr Churchill i'r etholwyr. Wnaeth apelio i'r cyhoedd. Ni'n gweld yr ochr arall wedyn. Ar llaw arall gallwn weld y reswm wnaeth llafur ennill, nid fel camp ei hun, ond ganlyniad cysylltiadau cyhoedd a'r ceidwadwyr i darwasgu yn ogystal nifer o ffactorau arall a oedd o blaid iddynt. Mae hwn yn groes i sut dangosod yr etholiad. Allwch chi weld mwy o hynny wedyn bod nhw'n gwrthweud beth oedd blaid ceidwadwyr wneud anghywir sydd wedyn yn wedi rhoi mwy o gefnogaeth i'r blaid lafur. Chi'n gweld yr awduraeth fan, pam maen nhw wedi cyhoeddi fe. Yn ogystal â hyn, cafodd y darn yn gynhyrchu 2015, sef flwyddyn cynnal etholiad cyffredinol, pwynt yn arwydd fod y blaid yn ceisio arddangos eu hanes da yn etholiadau wedyn yn fwy gyfoes a rheoli'r wlad mwyn ennill mwy o bleidleisiau. Cynulleidfa ffordd o ennill mwy o bleidleisiau ydy'r amser rheoli'r gwlad bod mor fewnwad yn ystod cyfnod siaradwyd amdano. Nid yw'n syndod ei bod yn canolbwyntio ar digwyddiadau cadarnhaol y gorffennol wrth fod yr erthygl ar wefan nhw ac felly'n darparu'r gyfer eu cynulleidfa, sy'n wneud ar gwefan. Fi wedi gweld casgliad wedyn yna hefyd sy'n barnu eto y ceidwadwyr a Churchill beth o'n nhw'n gwneud yn anghywir
a beth oedd y blaid laf yn wneud mor dda wrth cyfeirio at y droddiad Beveridge a beth yn digwydd ar y pryd. Felly mae'r marc yma oedd marciau llawn 19 allan 19. Felly ddim gofyn am fwy allan o'r ymgeisydd yma. Mae'n gwneud popeth o ran cyfeirio at cwestiwn, ac wedyn mae yna cyd-destun hefyd yn dda wrth trafod yr awduredd o blaid y ddehongliad ac yn erbyn y ddehongliad.